oynayan Benim Evim kanalına hoş geldiniz. Bugün yine kardeşimle birlikte farklı evler yapmaya çalışacağız. Tekrardan yaptığımız evleri sizlere gösterelim. Şöyle bir kaba şeklinde. Şimdi şuraya bir tane ev yapmayı düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, yeni evimiz hayırlı uğurlu olsun. Yapmamızı istediğiniz şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın. Sen ne diyeceksin sen? Ben bir şey demeyeceğim. Sence ev nasıl olmuş? Güzel olmuş bana göre.